Kakipah uve Pakai, nangman nachate neingailut nau, neilungset nau kidang loupi nasang ngei jin. Tuni lha a jong nachate damna neipeh uva, naphatnate simkhom thei a, nangma neingailutna thu ho seikhom thei a neikoi nalai jeh uvin kakipah, namin theng loupi tah kathangvah ahi. Nachate nathisan a neingai, nachate nathisan a ngailutna neitah a mantam tah a neichedoh nau chunga Hepa, nangman itobanga hinkho mang dinga neideisah uva, nangman itobanga lamjot dinga neideisah uva, nangman itobanga kalsong dinga neideisah u ham. Iti lampi a nangma lenggam natong dinga neideisah u ham ti hi. Phat tamtah veipi keiho deidan le keiho ngaito dan, keiho lunglhai dan in nangma na katong uvin, nangma khonung kajui uvin kal kasong jiuvin. Hijongle ka Pathen, tujan in nangman nathu in neihoulimpi kit uvin lang, keiho deidan a nangma natong hilouva, keiho deidan a nangma khonung jui hilouva, nangma deidan le nangma lunglhaina a nangma khonung jui le nangma natong kahi theina diuvin, nangma nathu hi phattheina nabohsah hijongle, tujan in nangman athah tah in, hiche lai houbung mite keiho jouse a din nangman athah tah in phatthei boh kit in lang, hin mangcha kit in tin nangma koma kathum in ahi. Nathu a hung ding ding nasonu keima jong hinna kaneipoi, chonsetna a dim kahi bouve Pa, lungset in nangman kachonsetna le kalhinlelna ho jouse nangman neingaidam kit in lang, nathu a kahung dinna dinga athah tah in nangman neisutheng kit in lang, nathu neipeh hi nangma lunglhaina le nalungdei bang, naloupina banga kaseidoh theina dingin nangman kalei kakam kalungthim nangman hin mangcha kit in lang, nathu neipeh hi nangma lungdei bang le nalunglhaina banga kaphondoh theina din nangman neimangcha kit in tin nangma koma kataovin ahi. Kaphat sung ho hi nangma lunglhaina kakimanchah thei uva, hichea kona nathu kangai leu, nathu a kakihoulim u, kakitilkhou nauva kona nangma lunglhaina a kalsonna kanei theina diuvin nangman neipanpi uvin tin napanpina ngaicha in, hiche ana chu eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa min in kahung taovin ahi. Lou ibol soh kei diu katahsan in. Lou ibol nauva eiho jong mi louva ikon uva, mi jong eiho louva hung kon ding hi katahsan in. Eiho jong, eihon mi igoi teng leu, mi chu ipi natong ding ihi ham, tuni hi ipi na itoh diu ham, alu itu diu ham, hon ivat diu ham, ilho diu ham. Hiche toh kithoa chu, hiche bol thei ho bou chu, ihon uva, i natoh nau, i me lei bol nau, ihon lei bol nauva chu igoi diu katahsan in. Muchi tu theilou khat, avatna pha muchi tu theilou khat chu muchi tu a igoi lou diu katahsan in. Ami chu ahat dungjuiya ama hi kigoi le ichan gei a han hi a, ichan gei itohdoh thei ding ham tia ihisap diu katahsan in. Inatoh u dungjuiya itobang tha aneh ding ham, ilou u chu itobang hi a, mihem itobang, mi itobang in ijat in alho a, ijat in hiche na hitong le atoh jou ding ham ti ingaito soh kei diu katahsan in. Hiche lai ahin, eihon igoi u khat na chu, eiho jong mi louva ikon ding le, eiho louva ipan bang banga ipan uvam. Ahilouleh mi lou hi teng le, o, mi lou hita, ilung u igel u jang jeh mam. Eiho louva ipan bang uva chu lunglut tah a ipan u ham, iti ipan uvam ti gagel u hitin. Mi igoi teng leu, imi goi ho chu lunglut lou tah in, thanom lou tah in, kilep deh tuin hinkho mang hen lang, kilep deh tuin natong leu, ilung u alhai nadem na. Koimacha lunglhai i um lou diu hin. Ama hi, mi hi janin hiche hi abol a hile ajo ding, hitia hi pan la le, tunin kijou hijongle, hitem hi kijou ding ahi ti chu hoitah a ihisap diu ahi. Igel bang u chun kibol doh jou hihen lang ahilouleh, igel sang uva hoijo a jong chu itoh doh mai thei u ahin, ahin, igoi ho chun, thase tah in, lunglut lou tah in, inao tong hen lang le, koimacha kipah i um lou diu katahsan. Ipho diu ham, hiti bol te, khati bol u te, ti lou, ti diu ham, ahilouleh, ilunglhai lou nau iphon diu ham. Khat penpen hiding. Eihon bon, leiset a nikhat nini a mangthai thei ding natohna a, i natong ho, lunglut tah le gunchu tah a na atoh lou ahile, Christa lengpi lei a kon nang le kei in Christa dinga lengpi lei a i kon nauva hi, iti na itoh uva, Christa lunglhaina a na itoh u hinam, ti hi kikhol diuvin kaga deisah e. Leiset a amang thei, muchi, tuni ineh uva mang jeng thei ding, agop lha jeng thei ding, leiset thil boipina a, ihon uva hung kon, inatoh nau ilou uva hung kon hon, lunglut lou tah a na atoh a, ilunglhai lou uva ahile, amang thei lou ding, akem thei lou ding, lallukhuh lona a Pathen lengpi lei a ikon nauva hi, nang le kei in iti na itoh a, ivaikon nauva, inatoh nauva hi Pathen lunglhai mong hinam ti hi, athua ilut masang uva iga kikhol diuvin kadeisah e. Hiche na hin, hiche na a ding hin, tukum a thupi a iman u, First Corinth bung 15 chang 58, hiche hi thupi a iman diuvin kadeisah e. First Corinth bung 15 chang 58 ahin, chang 56 ma pat chun hin sim inge kati. First Corinth bung 15 chang 56. Thina mi dena chu chonset ahi, chonset thaneina chu danthupeh ahi. Ahinla, i Pakaiyu Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoiyin umhen. Chang 58. Hijeh chun sopi deitahte, deitah in suhlong hoi hilou helin pangun. Gunchu tah in Pakai na tong jingun, natoh gimnau chu Pakai a mo ahipoi, ti naheuve. Athutheng isimdoh Pathen in eimalsompeh u hen lang. Thupi a iman bang uvin tukum, thupi a iman bang uvin tuni lha a ithupi diuva kahin dei chu ipi ham tile, gunchu tah in Pakai na chu tong jingun. Gunchu tah in Pakai na chu tong jingun ti thupi mangchan ana kihoulim diuvin kadeisah in. Hiche na hin, bung 15 chang 56 ma hin, thina mi denna chu chonset ahi, chonset thaneina chu danthupeh ahi, thina ga chu, chonset ga chu thina ahi, chonset man chu thina ahi. Ahinla, i Pakaiyu Jesu Christa vanga jona eipeuva chu Pathen, eipeuva Pathen chu vahchoiyin umhen atin. Chonset iman, ichonset man u, nang le kei ichonset man chu thina ahi. Ahivangin, Jesu Christa vanga hiche thina, chonsetna galjona inei theinau chu Pakai Jesu Christa vanga Pathen in eipeh u ahi. Hiche jeh chun, chonse a hitalouva, chonse hitalouva, chonsetna a kona galjo ihi tah jeh u chun, Paul in ipi asei em? Sopi deitahte, hiche jeh chun, chonse hitalouva, chonsetna a kona galjo ihi tah jeh u chun, sopi deitahte, dettah in suhlong hoi hilou helin pangun. Gunchu tah in Pakai na tong jingun, natoh gimnau chu Pakai a mo ahipoi, ti naheuve. Tunin hiche bung chang 58 hi, hiche lai Lhouthang houbung mite a ding mong mong a ikilah diuvin kadeisah e. Paul in Corinth houbung mite a dinga ana thot hijongle, tuni lha hin nang le kei a ding mong mong in kilah u hitin. Paul in ahiloule Jesu Christa in nang le kei ahiloule hiche Lhouthang houbung mite mong mong a dinga ahin sun in kilah u hitin. Hiche jeh chun, Lhouthang a um kasopi deitahte, dettah in suhlong hoi hilou helin pangun. Gunchu tah in Pakai na tong jingun, natoh gimnau chu Pakai a mo ahipoi, ti naheuve. Athutheng simdoh Pathen in eimalsompeh u hen lang. Sopi deitahte, Paul in sopi deitahte, Jesu Christa a dinga sopi deitah ahi. Jesu Christa in chonse a i um lai uva, chonsetna thi dinga i um lai uva, tahsa thina go keu hilou, i thi uva jong leiset a i tahsau athi a kichai ding jong hilou. Lhagao a tonsotna damun meikong i jotna diu. Hiche go keu i thi nung ding uva gentheina i thohna diu. Pa seh seh chonset ga hilou a. Ihin laidam sung uva chonset ga, hiche ichonset gau ani tin aphat tina ihin lo jing diu. Hiche chonsetna a kona eihin lhatdoh pau, Jesu Christan Calvary a athisan manlut a eichohdoh nau hi. Koiham chonset bol a, leiset a chonset abol a, hiche achonset hinkho amanna a kipah le thanom a lungmong a hinkho manga koi i um uvem? Pathen ginglou a hinkho manga, junom sanom ne a, anop nop a hinkho manga, adeidei bol a, anop nopna a che a, houin kailou, Bible simlou, taona manglou a hinkho manga, lungmong sel a hinkho manga, in thanom tahtah kisa a, adeidei kichoh a, adudu ne a, koiham lungmong sel a, nomtah a kipah tah a hinkho manga. Leiset chunga ama deidei a hinkho mang hon kipana, lungmonna anei diu katahsan pon. Hiche chonsetna chu iga neh cheh cheh u hilou maithei, iga bol cheh cheh u hilou maithei, idon cheh cheh u hilou maithei. Ahivangin nang le kei chonsetna chom inte, nang chonsetna chom inte, kei chonsetna chom inte. Pathen toh ikingailutna a kona eila mang thei, Pathen ihouna a kona eipui mang thei, eila mang thei hiche chonset chu. Hiche chonset chun, hiche chonset ga chu, tuni ibol leu, tunia patna Pathen kom ikile kit kahseuva hiche chonset ga chu kilou kilou, kine kine jing. Hiche chonset ga a kona, chonsetna a kona eilhatdoh pau Jesu Christan cross a thisan manlutah a kona eichohdoh uva, eilhatdoh uva. Hichea kona ama a dinga acha mong monga eikisem nau ahin. Hichea hin Paul in, kasopi deitahte, sopi deitahte, Christa thisan a chohdohsa, mitheng Pathen chate sopi deitahte tia eikou nau ahin. Abana chun ipi asei em tile, dettah in suhlong hoi hilou helin pangun. Dettah in suhlong hoi hilou helin pangun. Jesu Christan athisan a eichoh uva, eilhatdoh uva, acha a eisem nauva hin, acha a eisem nauva Jesu Christa hinna inei uva hin, leiset a ihinna hi kiladoh a vangam a che ding hileu hen nom isah diu ahi. Ahivangin hiche hinna puma chu leiset a chonsetna, ijet ivei a chonsetna tamtah lah a hiche hinna puma chu ihin u ahi. Hiche jeh a hin Paul in asei chu ipi ham, dettah in suhlong hoi hilou helin pangun ti hi. Tunin ijet ivei, najet navei, na insah na inlhang, na khovel, ikhovel ho ve leu hen. Mihemte kimanchahna lam chom chom hintin, sum le pai la holna lam chom hintin, inchen kisemna lam chom hintin, chapang ho hung kipuikhangna lam chom hin. Nangin iti nachate napui a, nangin iti nachate nasin a, nangin iti na inchen nasem a, iti sum le pai nahol a, iti nakikhou am? Christa a hinna neikhat chonna dinga loma hinkho iman u hinam ti hi iga kikhol diuvin kadeisah. Tulai in sum muna abailam lam idei uvin. Na sum muna jong chu theng hinam, na inchen semna theng hinam? Tekah khat na in, na in koma vadung khat, na in koma tuinen dehduh khat phatseh a long, long long jeng. Hiche chu na in kom naicha. Hiche chu nadon ding ham, gamlhapi tah a tui theng, mol nakal a tui chimset long chu hoiche nadon ding ham? Tuinen chu jingkah nilhah a nakom, na in koma long tuinen chu nathal a nachate nadonsah ding ham? Ahilouleh, gamlha lheh jongle, mol nakal a tui chim chu nagathal ding jongle, hoiche chu nalah ding ham? Leiset thil ahi jeh in, imu tah thei u ahi jeh in. In kom hijongle, hiche bonna dehduh, tuinen dehduh chu, minu mipa koimachan hiche tuinen chu thal a, achate donsah ding koimacha katahsan aumpoi. Itobang in gamlha jongle, itobang a hahsa hijongle, mol kal ding hijongle, hiche chu kal a tui chim chu agathal a, achate ahin vah a, Achate insunga neh dinga hiche twichem chu agahol ding, agathal ding, insunga manchah dinga hiche twichem chu akoi jing ding katahsan. Hiche twi neh hi kapeh ahile, kachanu hung dam, hung dammo intin, insunga natna phalou um ding, insunga hiche twi neh na kona hi tahsa dammona thei tamtah aume ti chu imit tah uva imu uva ihetsoh kei u ahi. Genthei lheh in katin, hahsa lheh jongle, mol kakal ding hijongle, lampi sao lheh jongle, kache a hiche twi theng hi kagathal a, kachate kadonsah a, insunga kamanchah le, hiche a kona damna kanei diu ahi ti hi minu mipan ihetsoh kei diu. Hiche jeh a chu itobang in gamla henlang hahsa jongle, hiche twi theng chu igalah diu katahsan. Ahile, gamla tah a um twi theng bon la ding ingapchan uva ahile, tunin ichateu ihinkho khah nau, ichateu ihinsin nau, i inchen sem nau, sum le pai ihol nau chu sum theng hinam? Sum theng lou ahi ahile, twi neh ichateu idonsah uva, ol ol a atahsau, ahin neh uva, atahsau dinga dammona, lhagao a dinga dammona, inchen isem nauva dinga dammona thei twi neh a chu ivah diu ham? Ichen hahsa hijongle, twi theng chu idei u hilou ham na? Hiche chu ahile, tunia hi, i inchen semna diuva sum le pai ihol jong chu hoilai a kona hung ham? Sum theng ham, i inchen semnau jong chu atheng a kibulphu ihiu ham? Ineh le chah holnau jong sum atheng a kibulphu ihiu ham? Hoilai a chu ium ham? Twi neh, i in koma um twi neh a chu ikivah diu ham? Gamla tah a um twi theng a chu ikivah diu ham? Eiho kona ikingam in, insung damna ding, chate damna ding, lolhinna ding, Pathen a kona um kipana le lungmonna nei ding ikiuva ahile, Pathen a ikingai u angai. Hijeh hin, i insah i inlhang mi inchen ivetna, ahilouleh mi kimanchah dan ivetna ahile, tulai hinkho mandan ihesoh kei uvin. Hichea kon hin mite itobang in hinkho mang henlang lhepna thei, ahilouleh bolnom thei, ahilouleh inchen ga khantouna thei ding lampi tamtah um jongle, mi ho ivetna eisuboi thei ham, ikisuboisah u ham? Hiche laiya Paul in asei chu, dettah in sulong hoi hilou hel in pang un. Hiche laiya Corinth houbung mite vang adinmun uva hi dettah a pang ahiuvin. Hiche adinnauva kon hi dettah a pan jingna diuva hi Paul in Corinth houbung mite hi atilkhou. Ahin tunin vang kasei nom chu, idinnau hi adet louva ahile, idinnau atheng ahilouva, i inchen semnau, isum le pai holnau, ineh holnau chu atheng ahilouva ahile, kisutheng u hitin, dettah in pang u hite ti joh hi kasei nom. Athengsa ihiuva ahile, athengsa ahile idinmun uvin dettah in pang u hite. Hoilai mun pen a ding ihiu ham? Ikisuhtheng u ngai ham? Athengsa ihiu ham? Athengsa ihiuva ahile mi umchan ivet uva i-ochatnau kom um intin, mi inchen ivet uva i-ochatnau kom um intin, mi thilbol ivet uva lolhinna eilhosapnau kom um intin, ithangsetnau kom um. Hijongle idinmun uva dettah in pang u hite ti hi ikitilkhou nom uvin. Abana chun gunchu tah in Pakai na tong jing un ati. Gunchu tah in Pakai na tong jing un. Gunchu tah in. Gunchu tah in Pakai na tong jing un. Gunchu tah a in na itoh uva ijoh in kahin sei. Eihon lei, me lei ibol a, hon lei ibol ding leu, gunchu tah a jingkah jong kitilou nilhah, jingkah matah iche uva nilhah le geitah ihung uva. Hiche kah sunga hiche katoh chai ding, hiche ban ding le hiche katoh ding tohgon hoitah in ikisem un. Ithao lal jongle, ilungthao lal henlang itahsao lal jongle, hiche itoh ding ho chu itoh chai kah in lunglut tah in gunchu tah in ipang jiuvin. Hiche lai hin Pakai lengpi lei a ikon nauva hi gunchu tah a pang ihiu hinam? Mi jouse achai in iche thei pouvin, mi jousen avahchoi la isa thei pouvin, ahivangin Pathen natohna ding vang akivat pon. Pathen in nang le kei eikouna achom cheh ahin, nang le kei eimanchah nomna achom cheh ahin, eimanchah hon ding cheh achom cheh ahin. Hijeh chun Pathen in eikounau le eingansenauva hi gunchu tah a natong ihiu hinam ti hi iga kikol diuvin kadeisah. Natoh gunchu tah a natoh iti tengle lunglhadai louhel a idammo ni ilhasam nikom um nante. Hijongle itohna a chu thanom tah a gunchu tah a itoh tengle nikhat tengle akigaso ngei e ti hi kaseidoh nom. Hijeh hin inatohnauva, tahsa lam itohnauva bon gunchu tah a itoh uva, i-inchen semna diuva gunchu tah a ipan uva le, Jesu Christa lengpi leiya ikonau, Jesu Christa dinga alengpi leiya ikonauva gunchu tah a pang ihiu hinam ti tuni lha in ga kikol u hitin. Eiho leiset a idam theina diu, i-inchen phat theina dinga bou kiselal ihiu ham? Alengpi leiya, Pathen lengpi leiya ikonauva ichan geiya pan ilou ham ti ga kingaito hitin. Pakai na tong jing un tin. Inatohnau chu ipi ham? Houbunga lamkai ipohnau ham? Society a lamkai ipohnau ham? Ahiloule neilou genthei khat ikhotonau ham? Thilpha bolna ibolnau ham? Ahiloule vahchoi la isahnau ham? Pathen thu theng isimthongnau ham? Alhalengvai khat, alunglengvai khat igavil uva, igataopi uva, itilkhounau ham? Hoilai ham i Pathen natohnau chu? Ipi na hijongle, Jesu Christa mina len hen lang, neo hen lang, hijongle, kabol hi, kamina aneo pen hijongle, kamina tuidapna cha hijongle, khon khat cha napeh u jongle, ati bangin. Ipi hijongle, Pathen a dinga ilungthim a kona, hiche kabol hi Pathen mina kabol ahi, Jesu Christa kajenna ahi tia, ibol ho jouse chu. Alen hihen, aneo hile, itobang lungthim neiya ibol ham ti hi ga kikol u hitin. Inatohna chu, hah jong hah maithei, bai jong bai maithei. Hiche kanatohna a kona hi Pathen kahouna ahi. Kalhong theina a kona ka Pathen kahouna ahi. Ahiloule, neilou khat kagavilna, dammo khat kagivilna a kona Pathen kahouna ahi. Pathen lhaina a kamanna ahi, ka Pathen lhaina ahi tia. Ibol thei tengleu ipi na hile, len hen lang neo jongle, kipah tah a lung. Pathen jenna iman tengleu, Pathen lhaina iman tengleu, itoh thei diu ahi. Hiche ahin, abana chun Pakai na tong jing un, gunchu tah a Pakai na itoh theina diuva hi. Itoh theina diuva hin, amasapen in ineh u hi athen angai. Ineh u athen angai a chun, ihon uva chang, ihon hona chang ikitu ham, ahiloule ichonau sum ham, athen angai. Hiche chu atheng lou ahi a le, nanehna a kona atheng lou, ju cheh cheh, beri cheh cheh, khai di cheh cheh ahipon. Hiche inehnau chu atheng louva le, itahsau chu atheng louva ivou le, ithahatnau chu atheng louva hat ahin. Hiche pumpuma chu iti Pakai lengpi leiya ikon diu ham? Amasapen in eiho ikisuh, itahsau athen angai jin, chep le mum a kona athen angai jin, inehnau, ithahatnau, idamtheinau chu atheng ahi angai jin, amuna kimuna atheng ahi angai jin. Hichea kona chu ithena, ilungthim u athen tengle, Pakai na lengpi leiya kon dinga chu lhing jou ihi diu ahi. Hiche ho theng lou pumpuma, inehna theng lou pumpum, idon theng lou pumpum, i an honna, ahilou, ibu holna, ikivahna, isum holna theng lou pumpuma, itahsa ihin vah uva, hiche theng lou pumpum, lungthim gilou ivah pumpum uva, Pathen lengpi leiya kon ihiuva le, igaso lou diu ahi. Christa a dinga gaso ihina diuva chu thengtho tah a hinkho iman u ngai. Hijeh hin Christa lengpi leiya kon dinga, Christan athisan a achohdoh, Christan athisan a alhatdoh, Christan athisan a achohdoh alhatdoh chanu chapa khat, asohnu asohpa khat hiuva ahile, tuni hin thenna hinkhoa chu manga, bohbeh lou hela aman eisop theng u ahi banga, alengpi leiya kon dinga eisuh theng u ahi ma banga, alengpi leiya kon dinga thenna hinkho iman u hinam ti ikikhol diuvin kadeisah. Theng lou pumpuma Pakai lengpi leiya kon hiu ham? Theng ni lhasamna aume, ibolkhel ni, ilhinlel ni aume. Hijongle, kisutheng jing u hitin, thenna hinkho man ding idoi itup u ahi a, thengtho tah a Pakai lengpi leiya kon ding idoi itup u ahi a le, thengsel in hinkho mang jong hih jongleu hen Pathen lunglhai in ichan tho diu ahi kati kaseidoh nom in. Hijeh hin, Tunin, Pathen lengpi leiya kon hinauva, itobanga hinkho mang ihiu ham? Thenglou pumpuma Pathen lengpi leiya vaikon ihiu ham? Thenna hinkho manga, thengthou tah a Pathen lengpi leiya vaikon ding tup jing ihiu ham ti hi ikikhol diuvin kadeisah e. Natoh gimnau chu Pakaiya mo ahipoi ti hi naheuve. Jesu Christa a dinga lengpi leiya kon chu i-inmun missionary ho a in alou dalha a kon cheh cheh ahipon, evangelist pastor ho cheh cheh hi Pathen natong ahipon. Jesu Christan Matthew bung 28 chang 19, nangho cheuvin namtina mi jouse seijuiyin kasemun tin. Nangho cheuvin, mi jouse Jesu Christa thisan a lhatdoh a, hinna nei jouse hi nang le kei ibonchauva hi Pathen lenggam a dinga vaikon ihiuvin. Missionary cheh ihiuvin, i mission field u hi achom cheh ahi ti joh hi kaseidoh nom in. Eikikounau, eikingansenau hi achom cheh ahi. Khat chu seitheina pen, khat sahtheina pen, khat chu mi jen themna pen, khat mi lem themna pen, khat mi tilkhou theina pen. Nang le kei eikingansena i mission field a hi ichan geiya pan ilam. Hahsatna ito diu ahi. Jesu Christa hin ding iti teng, leiset a dinga gentheina, lunglhadaina thei, lhahsamna thei thil tamtah aum. Ling le khao lah kal ding ihiuve, ajeh chu Christa dinga hin leiset thil toh kitoh hoi ahipon. Leiset a haosatna, leiset a nopna, leiset a chihna maimai a, chihna ho them, leiset thil goh keu ho boipi a kisah lal ding ahilou jeh hin. Lhagao thu Pathen a dinga hiteng le leiset a dinga jong chan ding tamtah, sacrifice tamtah neiya hinkho iman diu ahi. Hijeh hin, hiche Pathen natohnauva, hiche Pathen lengpi leiya ikonnauva hi, ipi ihin chan uva, itobang gentheina ihin thoh u ham? Min eiseiset nau kom tamtah um intin, neh ding inei lou nau kom tamtah um intin, mi musit ichan nau kom tamtah um intin, mi taitomna ichan nau kom tamtah um intin. Leiset thil a dinga losam ikisah nau kom tamtah um ding ahi. Leiset thil ho, thil bolna, leiset lampi, leiset haosatna a kimangcha hilou jeh uva, ikhantou ding dol bang uva khangtou ikisah lou nau. Mi inchen ivet leu, mi inchen khangtou eia toh, eiho inchen kikhel lou nau, imu nau kom tamtah um ding ahi. Hijongle, hiche ithohgim nau ho chu mo ahipoi ti hi Paul in hiche la hin seidoh kit in. Ahin Christa dinga hing tange iti a Christa dinga ikilhan a, kal ihin son teng, apeh peh in Pathen in phatthei eiboh pon. Malsomna eipe poi. Gentheina, hahsatna, lhepna, vaichatna, gentheina, dammona, lungthim dammona, tahsa dammona, lhepna tamtah, gentheina, hahsatna tamtah kitoh. Hiche ho jou teng le vang Pathen in avan haosatna eite khahsah teng leu, leiset haosatna in achoh jou hoi hilou, leiset loupina in achoh jou hoi hilou, van haosatna, vana kona Pathen phattheiboh ichan teng leu, hiche leiset thil ho, leiset haosatna, leiset thahatna kona kilemdoh thei haosatna le loupina, minthanna ho sangsang a loupi jo, chungnung jo, Pathen in malsomna, leiset a jong phattheina, lhagao a jong malsomna eipeh diu ahi ti hi kaseidoh ngam. Hijeh hin, tuni in, nang le kei, ihona kon ding bon, atong theilou khat, idei louva, athase khat, akilepche khat, ihona leiset a amangthah ding, inchen semna, leiset sumholna a, athase khat, akilepche khat bon, akon dinga idei louva, ilunglhai louva ahile, akimang theilou lallukhuh lona a, Jesu Christan athisan a achohdoh nang le kei alengpi leiya kon dinga eingansena. Hiche ahin, tunin Pathen lengpi leiya ikon a hin Pathen ichan gei in alunglhai in, ichan gei in nang le kei chunga hin alhahsa dem ti hi gakingaito hitin. Pathen, tuni chan geiya Pathen lengpi leiya kakon a hin, ka Pathen alunglhai nandem? Ahilouleh, hiche nia kithase tah a, hiche nia lunghang tah a hinkho kaman a, hiche nia hitia hinkho kaman a, mi hiti kahouna, hiche nia hitia hinkho kaman a, ka inchen semna, ka chate kahoukhana, ka insunga hiti kavaihomna, hitia houbunga kakimanna, hitia mi hetlouva kakimanna, hitia ihinkho imanna ho chu Pathen lunglhaina hinam? Pathen alunglhai mong nadem? Ahilouleh lengpi leiya ikon uva hin ichan geiyin Pathen lungthim isun nadiuvem ti ga kihol u hite. Akimang theilou lallukhuh lo hiuvin. Akimang theilou lallukhuh lo hiuvin. Leiset inchen semna bon hichan a, hichan a ikigimbol uva ahile, akimang theilou lallukhuh lona chu ichan a ikihambol diu ham? Tuni hin vangam lhung tahen lang, Pathen in amite ho jouse, amithengte pengthahna Christa hinna nei jing ihiu hitahen lang, vana amite achanvo achan ding apeh hitale, tuni hin nang le kei nachanna dinga chun nalunglhai nadem? Tuni hin nalunglhai nadem? Nachanvo channa dinga chun nalunglhai nadem? Na lallukhuh sanna dinga chun tuni hin, tuni chan geiya hinkho nahin manna hin na lallukhuh sanna dinga chun nalunglhai nadem? Tuni hi Pathen toh ikimuto niu hitahen lang hile, hiche hi kalunglhai poi tia iga nungche uva iga semphat thei u ahitapon. Ahinvang tuni hi Pathen toh ikimuto nau nikho ahilou lai jeh hin, kimang theilou lallukhuh lona, itobang lallukhuh idel diu ham, ijat idel diu ham, itobanga Pathen a kona seiphatna, pachatna idel thei, idel dinga ikigot theina lai ham ti Pathen in phat eipe nalai uvin. Hijeh hin, tuni chana hinkho ihin mannauva, Pathen a kona ichanvo chan ding ho chu, eipehna ding ho va hi, lunglhai, ilungkim jou lou ding uva ahile, tua pat a Pathen lengpi leiya ikonna ding uva hin kihambol u hitin. Leiset chunga bon, akimang thei, inchen semna leiset thilholna bon, ahoi penpen, apha penpen, ahao penpen, anom penpen idei uva le, akimang theilou lallukhuh ilonauva, ahoi penpen, apha penpen, atam penpen sang dingin kihambol u hite ti hi tunin isei nom uvin. Alengpi leiya kon thei hitheina diuvin, Pathen in athisan a eisuhtheng uva, athisan a eichohdoh ma bangin, thenna hinkho mang u hitin. Pathen lengpi leiya gunchu tah in Pakai natong jing ute ti chu Pathen thua iga kihoulim u hen lang, ikitilkhou nau hen lang, Pathen in eiho jouse a